Cwrygl ar yr afon, y darn gosod ac yn drydydd yn y ras cwrygla Gwenan Mars Lloyd o Lanynys. Rwy'n dod ar gwrygl tawel i lawr yr afon ddi, drwy luniau'r pyllau llonydd, trwy'r niwl yr oes a fi. Tinc telyn yn yr helyg sy'n plygu uwch y dŵr, a chreigiau glas o bob tu yn gastell ac yn dŵr. Yn rhwyfo'i ffordd i'r ail safle Manw Robin o'r Stryfan, enillydd yr Eurovision llynedd wrth gwrs. Mae fforch y barcud coch, lle mae'r llun hollti'n grych. Mae mwng y merlin mynydd o danaf yn y drych. Mae cyfarth corgi'r bompren yn cadw'r moch o ryd, a dawns y cop Cymreig yw croesi'r cerrig rhyd. Ac yn rhwydo'r brif wobr Nancy Rhys-Adams o Gaerdydd, ddisgybl blwyddyn 11 yn Ysgol Plas Mawr. Mae fforch y barcud coch, lle mae'r llu yn hollti'n grych. Mae mwng y merlin mynydd o danaf yn y drych. Mae cyfarth corgyr bompren yn cadw'r moch o ryd, a dawns y cop Cymreig yw croesi'r cerrig rhyd. Mor ysgafn ydi'r daith, dim ond iaith y dŵr ei hun yn adrodd, wrth fy nghario yr hanes cyntaf un am ddyn yn cyrraedd afon, rhoi'r enw ar ei llu, gwneud tan dan goed ei dôl ar yr cwrygl arni hi. Ia, cwrygl ar yr afon Myrddin ap Dafydd, dyna'r geiriau ar gainc Menai Williams, Mererid ac yn drydydd Gwenan Mars Lloyd yn yr ail safle Manw Robin ac yn fuddigol ar yr unawd cerdant blynyddoedd 7 i 11 llongyfarchiadau calonog i Nancy Rhys-Adams ac mae'n gasgwrs bach efo Trista. Nancy Rhys-Adams o Gaerdydd, llongyfarchiadau mawr. Yn wen o gwist i gwist. Sut deimlad ydi o, Nancy? Wel, mae'n deimlad bendigedig achos mae'n fraint i gael ennill, oedd gymaint o gystadleuwyr da a llwyr yn gyffroes. Faint o waith paratoi ydi o? Wel, mae fe'n baratoi. Yn amlwg, mae rhaid i rhywun wneud y tiwn, achos mae cerdant, mae rhaid i chi wneud y tiwn i chi. Ydy gosod, ie. Ie, mae rhaid chi osod. Ie, mae rhaid fi'n llawer ymarferion. A'r rheswm dwi'n gofyn ydi, ymysg dod yma i gystadlu, mae gen ti, ti'n blwyddyn 11 ar hyn o bryd, blwyddyn bwysig iawn o ran ty gau ar oleuadau ag ati, a mae gennych chi sioe ysgol ymlaen? Oes, mae gen i sioe ysgol ymlaen, oedd gen i arholiad math wythnos yma, mae gen i arholiad drama wythnos nesaf. Sut ath y maths? Oedd e'n wyn iawn, fi'n mynd wedi da ar y maths. Paid â poeni, dyda ni gyd ddim yn gorfod bod yn dda yn maths, achos dydw i na ddim chwaith. Paid â poeni o gwbl. Ti'n mwynhau blwyddyn 11? Dwi yn mwynhau blwyddyn 11. A lle ti'n gobeithio mynd wedyn? Fi'n mynd really siŵr, fi'n caru hanes a fi'n caru perfformio, so fi'n mynd siŵr. Gwych. Cadw'r opsiwn yn agored. Ie. Llongyfarchiadau mawr, Nancy. Diolch. Diolch.